Siempre he vivido con hambre, pero no siempre supe ponerle nombre. No era solo el vacío del estómago, era un hueco más hondo, uno que se quedaba conmigo incluso cuando encontraba una torta dura o una galleta olvidada. La vecindad siempre olía a humedad vieja y a tristeza reciclada, como si los muros guardaran recuerdos que nadie quiso cargar. Yo dormía dentro de mi barril, encogido como un pensamiento que no se atreve a nacer, escuchando por las noches como la soledad caminaba descalza entre los pasillos. Ahí, en la oscuridad, aprendí que el silencio también puede doler. Desde hace un tiempo, algo empezó a cambiar, y no para mí. Yo seguía siendo el mismo niño flaco, con la ropa gastada y el corazón lleno de ganas que no sabía usar. Pero Kiko empezó a brillar de una forma distinta. No era solo su traje nuevo o los juguetes que aparecían como milagros en sus manos. Era la manera en que la suerte parecía sentarse a su lado y acariciarle el cabello. Yo lo miraba desde lejos, con una sonrisa torpe que se me quedaba pegada a la cara mientras por dentro algo se me retorcía, lento y oscuro. La envidia no llegó de golpe. Fue como una gotera persistente en el techo de mi cabeza. Al principio solo era un ruido molesto, luego una mancha, después una grieta. Me decía que no debía sentir eso, que Kiko siempre había sido así, presumido, ruidoso, lleno de cosas que yo no tenía. Pero esta vez era distinto. Esta vez parecía feliz de verdad, y esa felicidad me raspaba los ojos. Me hacía sentir más pequeño, más invisible, como si el mundo entero hubiera decidido mirarlo solo a él. Don Ramón seguía siendo un fantasma cansado, con la espalda doblada por deudas que nunca se iban. La Chilindrina, con sus pecas como marcas de una infancia torcida, reía de una forma que a veces sonaba forzada, como si se estuviera convenciendo a sí misma de que todo estaba bien. Yo los veía y sentía una tristeza espesa, una tristeza que se quedaba pegada a la piel. Doña Florinda caminaba por la vecindad como si el suelo no mereciera sus pasos, y Kiko flotaba a su lado, protegido por una burbuja que yo no podía tocar. Doña Clotilde me observaba desde su ventana con esos ojos que parecían saber demasiado. Yo sentía que me atravesaban, que veían cosas que ni yo entendía. Había días en que su presencia me daba miedo, no porque fuera mala, sino porque parecía comprender la oscuridad que empezaba a crecerme por dentro. El profesor Girafales apareció una tarde, alto y solemne, llenando el patio con una formalidad que no encajaba con la miseria del lugar. Su visita hizo que todo pareciera más falso, como una obra mal montada sobre un escenario que se caía a pedazos. El señor Barriga y Ñoño también llegaron, trayendo consigo el peso de la renta y de una vida acomodada que contrastaba con nuestras paredes descascaradas. Yo sentía como su presencia hacía más evidente mi falta de todo. Ñoño, con su cuerpo grande y su risa fácil, tenía más de lo que podía cargar, mientras yo apenas tenía un nombre y un barril. No los odiaba, pero su abundancia me hacía sentir un frío raro en el pecho, como si me estuviera quedando afuera de algo importante. Las tardes se volvieron largas y grises. El sol caía sobre la vecindad como una burla, iluminando las grietas, los charcos sucios, las sombras alargadas que parecían dedos queriendo atraparme. Yo me sentaba en el suelo y miraba a Kiko jugar con sus cosas nuevas, con esa alegría ruidosa que antes me hacía reír y ahora me hacía apretar los dientes. Empecé a preguntarme por qué a él sí y a mí no, por qué la vida parecía premiar su presunción y castigar mi hambre. Por las noches, dentro del barril, mis pensamientos se volvían más pesados. Recordaba cada risa de Kiko, cada momento en que todos parecían girar a su alrededor. Sentía que la vecindad me observaba, que las paredes susurraban mi nombre con lástima. La tristeza ya no era solo tristeza, era algo más filoso, algo que me despertaba sudando, con el corazón golpeando como si quisiera escapar.
Intenté convencerme de que todo pasaría, de que yo siempre había sobrevivido así. Pero la envidia seguía creciendo, alimentándose de cada día en que Kiko tenía más y yo menos. Empecé a sentirme traicionado por mi propio cariño, porque a pesar de todo, él había sido mi amigo. Esa contradicción me partía en dos. Una parte quería abrazarlo y olvidar todo, y la otra quería desaparecer, o que él desapareciera, para no sentir más ese dolor. La vecindad, con su tristeza crónica, parecía empujarme hacia un borde que no sabía nombrar. Cada paso que daba resonaba hueco, como si ya no perteneciera del todo a este lugar. Algo se estaba rompiendo dentro de mí, algo que no sabía cómo arreglar. Y mientras Kiko seguía brillando bajo una suerte que yo no entendía, yo me hundía en una sombra que empezaba a parecerme demasiado cómoda. La envidia dejó de ser un murmullo y se volvió compañía. Caminaba conmigo por la vecindad, se sentaba a mi lado cuando nadie miraba y me hablaba con una voz parecida a la mía. Me decía que no era justo, que yo había sufrido más, que yo merecía al menos un poco de esa luz que ahora rodeaba a Kiko como un halo cruel. Yo seguía viéndolo reír, saltar, presumir sin darse cuenta de que cada gesto suyo me abría una herida nueva. No quería odiarlo, pero algo dentro de mí ya había aprendido a hacerlo en silencio. Empecé a notar detalles que antes no veía. El eco de sus pasos sonaba más fuerte que los míos, su sombra parecía más grande, más segura. Cuando todos se reunían en el patio, yo quedaba a un lado, como un objeto olvidado. La vecindad seguía oliendo a humedad, pero ahora también olía a abandono. Me sentía como una mancha que nadie quería limpiar. El cielo se veía más bajo, como si estuviera a punto de aplastarnos a todos, y yo deseaba que lo hiciera de una vez. Don Ramón pasaba los días con la mirada perdida, contando monedas invisibles. La Chilindrina ya no reía igual. Su risa se quebraba en el aire y caía al suelo como vidrio. Yo la observaba y pensaba que todos estábamos rotos de alguna forma, pero que algunos podían esconder sus grietas mejor que otros. Doña Florinda seguía protegiendo a Kiko con una devoción que me parecía excesiva, casi enfermiza. Yo sentía que ella también me miraba distinto, como si presintiera algo que yo mismo no quería aceptar. El profesor Girafales regresó varias veces, y su presencia siempre hacía que la vecindad se sintiera más pequeña. Su figura alargada proyectaba sombras que parecían barrotes, encerrándonos a todos en una jaula invisible. Yo caminaba entre esas sombras y sentía que cada una me empujaba un poco más hacia un pensamiento oscuro que ya no me asustaba tanto. Doña Clotilde seguía observándome desde su ventana, y a veces creía ver en sus ojos una mezcla de lástima y advertencia, como si supiera que algo malo estaba germinando dentro de mí. El señor Barriga volvió a cobrar la renta, y su voz grave resonó en los muros, recordándonos que la miseria también tiene plazos. Ñoño comía despreocupado, dejando migajas que yo recogía con una ansiedad que me daba vergüenza. Mientras masticaba, pensaba en lo injusto que era el mundo, en cómo algunos podían darse el lujo de desperdiciar mientras otros sobrevivíamos de restos. Esa idea se me quedó clavada como una espina. Las noches se volvieron insoportables. Dentro del barril, el frío me calaba los huesos y los pensamientos me quemaban la cabeza. Empecé a recordar momentos felices con Kiko, juegos simples, risas compartidas. Esos recuerdos ya no me consolaban. Me torturaban. Sentía que me habían robado algo que nunca fue mío del todo. La culpa y la envidia se mezclaban, formando un nudo apretado que me costaba respirar. A veces despertaba sobresaltado, con la sensación de que alguien me observaba. Escuchaba ruidos en la vecindad, pasos que no podía ubicar, suspiros que parecían venir de las paredes. Me convencía de que era mi imaginación, pero en el fondo sabía que era mi conciencia, despertando tarde y mal.
Empecé a pensar que yo también podía cambiar las cosas, que no tenía que aceptar siempre el papel del niño olvidado. Durante el día, fingía normalidad. Sonreía, asentía, me movía como siempre. Pero por dentro, algo se estaba endureciendo. Cada vez que veía a Kiko presumir, sentía un impulso extraño, una necesidad de que todo se detuviera. No quería hacerle daño, me repetía, pero quería que dejara de existir esa diferencia entre nosotros. Quería silencio. Quería que la vecindad volviera a ser ese lugar triste pero conocido, no este escenario donde yo era el extra invisible. Doña Clotilde me habló con la mirada una tarde. No hubo palabras, pero sentí su mensaje como un golpe. Era como si me dijera que tuviera cuidado, que no dejara que la oscuridad me ganara. Yo bajé la cabeza, incapaz de sostener ese juicio silencioso. Me sentí descubierto, desnudo. Por primera vez pensé que quizá ya era demasiado tarde. La lluvia cayó una noche, empapando la vecindad y limpiando la suciedad superficial, pero no la que llevábamos dentro. El agua golpeaba el suelo con fuerza, y cada gota sonaba como un latido. Yo me quedé despierto, escuchando, pensando. La envidia se transformó en una idea fija, una presencia constante que me susurraba soluciones que no quería escuchar. Empecé a imaginar escenarios, finales, cambios irreversibles. Miré a Kiko al día siguiente y ya no vi solo a mi amigo. Vi un símbolo de todo lo que me faltaba, de todo lo que me dolía. Esa revelación me llenó de miedo, porque entendí que algo esencial se había roto. Ya no era solo tristeza, era una decisión que se estaba formando lentamente, como una grieta que atraviesa una pared hasta hacerla caer. La vecindad seguía su rutina, ajena a la tormenta que crecía dentro de mí. Yo caminaba entre todos, llevando conmigo un peso invisible. Sabía que estaba cruzando un límite, aunque aún no sabía cómo ni cuándo. Solo sabía que nada volvería a ser igual, y que el final, aunque todavía distante, ya me estaba esperando. El día en que todo terminó amaneció gris, con un cielo tan bajo que parecía querer aplastar la vecindad. El aire estaba pesado, inmóvil, como si el mundo contuviera la respiración. Yo desperté dentro del barril con una claridad que me asustó. Ya no había confusión ni ruido en mi cabeza, solo una calma fría, artificial, que me hizo entender que la decisión ya estaba tomada desde antes de abrir los ojos. Me sentí vacío, como si alguien hubiera barrido lo poco que quedaba de mí y lo hubiera dejado listo para algo terrible. Caminé por el patio observando cada detalle, como si fuera la última vez. Las paredes agrietadas, las manchas de humedad, los charcos viejos que nunca se secaban del todo. Todo me parecía triste, pero también definitivo. Don Ramón estaba encorvado más que de costumbre, la Chilindrina tenía los ojos apagados, doña Florinda se movía con su rigidez habitual. El profesor Girafales había vuelto a la vecindad, llenando el espacio con su presencia solemne. El señor Barriga y Ñoño también estaban ahí, recordándonos que incluso la tragedia convive con la rutina. Yo sentía que caminaba entre sombras que ya no me pertenecían. Doña Clotilde me observó desde su ventana y por primera vez no vi advertencia en su mirada, sino una tristeza profunda, como si supiera que ya no había nada que detener. Ese gesto me atravesó, pero no me hizo retroceder. Había cruzado el punto donde el arrepentimiento llega a tiempo. Kiko estaba ahí, rodeado de su buena fortuna, distraído en su propio mundo. Lo miré largo rato, intentando encontrar al amigo que recordaba, al niño con el que había compartido risas simples. Lo encontré, y eso fue lo que más dolió. No era un monstruo, nunca lo fue. Era solo un niño con más cosas, con más protección, con más suerte. Entenderlo tan tarde fue como clavarme un cuchillo lento en el pecho. El momento llegó sin dramatismo, sin música ni señales.
Todo fue silencioso, rápido, escondido entre los rincones olvidados de la vecindad, esos lugares donde nadie mira porque todos creen que nada importante puede pasar ahí. Mis manos temblaban, pero no me detuve. Sentí el peso de lo que hacía incluso antes de hacerlo, como si el acto ya estuviera escrito en mí desde hacía días. Cuando todo terminó, el silencio fue absoluto, antinatural, y supe que había cometido algo que no tenía nombre. Miré el cuerpo inmóvil y mi mente se quebró. La envidia desapareció al instante, evaporada, inútil. En su lugar llegó una culpa monstruosa, enorme, que me aplastó con más fuerza que cualquier hambre. Entendí, con una claridad insoportable, que no había ganado nada, que no había equilibrado el mundo, que solo lo había vuelto más oscuro. Había matado a mi mejor amigo, al único que, a su manera, siempre había estado ahí. Nadie se dio cuenta. La vecindad siguió respirando, ajena, como si protegiera el secreto con sus muros cansados. Yo me alejé despacio, sintiendo que cada paso me hundía más. Las risas lejanas, los ruidos cotidianos, todo me sonaba falso, grotesco. Me sentía sucio por dentro, como si nunca pudiera limpiarme de lo que había hecho. Regresé al barril y me senté en el suelo. El hambre volvió, pero ya no importaba. Pensé en don Ramón, en la Chilindrina, en doña Florinda y su amor ciego, en el profesor Girafales, en el señor Barriga, en Ñoño, en doña Clotilde. Pensé en cómo seguirían viviendo sin saber la verdad, y en cómo esa ignorancia sería una condena silenciosa. Pensé en Kiko, en su risa, en su forma de presumir, en lo mucho que lo había querido a pesar de todo. El arrepentimiento no llegó como una lágrima, sino como una certeza aplastante. Yo no merecía seguir respirando en ese lugar. La vecindad ya estaba suficientemente rota como para cargar conmigo. Sentí que mi existencia se había vuelto un error imposible de corregir. Por primera vez, entendí que la soledad que siempre me había acompañado no era el peor castigo. El verdadero castigo era vivir con lo que había hecho. Me quedé ahí, en silencio, mientras el día avanzaba. El cielo seguía gris, indiferente. Nadie vino a buscarme. Nadie notó mi ausencia interior. Todo seguía igual, y eso lo hacía aún más terrible. Comprendí que mi historia no tendría redención, que no habría perdón ni consuelo. Solo un final cerrado, definitivo, como una puerta que se cierra para siempre. Cuando decidí terminar con todo, no sentí miedo, solo una tristeza infinita. Pensé que quizá, al desaparecer, dejaría de hacer daño. Pensé que tal vez, en algún lugar que no entendía, podría pedir perdón. Me despedí de la vecindad con una última mirada mental, guardando sus grietas y su miseria como el único hogar que había conocido. El final fue silencioso, igual que todo lo demás. No hubo testigos, no hubo palabras. Solo un niño que entendió demasiado tarde que la envidia puede matar, y que algunas culpas son tan grandes que no dejan espacio para seguir viviendo. La vecindad siguió ahí, inmóvil, guardando para siempre un secreto que nadie quiso escuchar. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te salgas.